Star, scéalaíocht agus go leor taobh sí. Sin a bheith amach os mo cór a Loch Garman. Táim se hon ihe a chaitheamh sa teach is cráte in Éireann ach a nairo i lom. Fáilte is tea go Loftus Hall. Sé a sé déag seasca sé a oscliú an teach mar a eachtar aniuhé. Deirtear gur thug an joil é héin cuairt ar an áit ihe stormúil agus deirtear go bhfuil málacht curtha ar an áit ó hin. Ní amháil go méid fannach sa teach lom héin ach gur dús bara seo thugah Antoinette leis an star ar fad faoin teach a insint dúin. Lán muidir railinn ar doras, suas an staire linn ar fad ach nach míon cad ag dinnear bí cuairt a thuirtéir de gnach. So tá cad fáilte ó gin dul átar bí thu stair an seo Loftus Hall ach tá muid tíomh mlíonis seomra ibar seacht agus dúrú linn nachhfuil cad ó gin ná daoine bí cuairt a thuirt ag an seomra seo margheall go bhfuil foniamh dúilta agus títhon agus go bhfuil neart daoine tar éis amach chaithimh agus gur tharla neartmhórí cinna líon dantear ag dóibh sa mar sin dé níl cad ó gin dul seach go seomra seacht. Alright, so tá sin amanis ditse agel a waiki, so... No, imi. Chief me imagine who? So, tá sé teachtanis ar a 9 o'clock san ihe. Tá mé lom héin, tá baiki imithe agus tá an imithe fásta, so it's just mé héananis. Táim sé seomra trí déag in seán áit a bhés méid stopú ocht. Cid? Tá sé teachtanis ar lethir tar éis a héin ar máidín. Ní bheith mé ag fannach an seánacht. Tá sé níos déanaar í sníthe. Fuam de chinne leigh in teach. What the? Níos an céir de háirn sin. But ní maile mé agus mission is hon. Ní mar scíla gin mission is hon amach chaibh in sa lába seo in a bhéic sí an, so bheith sé sása nó. Is there anybody here? Is anybody here? Knock if you're here. Sé cúga clog aráis ní féidir lom In Colorado. so mar sin mé fós ag January big wander an na taiscéalaí agus tí sé sépil inis. Well, to my ihe nach mór críicne agam sé ag seo a Loftus Hall. Tá sé scristeir dús bara ach bfu mí ansáltas bhí sé simú mar bhí méid ranní slúthe níl mé cinse ceirtá ag tarlúistí an seo ach tá rud ag an ganíon dait agus is atá an nach bhéic mé gurí marin am a chaithimh lomhéin an a ríis. Sin é?